Kalau kalian punya masalah batuk gak sembuh-sembuh, atau sembuh bentar lalu kambuh lagi, kayaknya kalian butuh produk yang satu ini. Aku jelasin dulu ya, Hero Ingredients yang udah terkenal banget bisa menyelesaikan masalah batuk sampai ke akar-akarnya adalah Propolis Trigona. Di dalam produk ini mengandung 100% Propolis Trigona yang kaya akan 100 senyawa aktif seperti antibakteri, antioksidan, antiinflamasi, dan antibiotik alami. Kombinasi senyawa ini bekerja efektif untuk mengatasi infeksi di saluran pernapasan, meningkatkan daya tahan tubuh, dan membantu tubuh melawan bakteri serta virus penyebab batuk. Cara minumnya juga gampang banget. Untuk dosis dewasa, cukup teteskan 10 tetes ke dalam 100 ml atau setengah gelas air hangat. Kemudian larutkan dan diminum 3 kali sehari 1 jam sebelum makan. 99% orang yang punya masalah batuk kronis hingga TBC mencoba minum ini dan efeknya luar biasa. Dengerin deh beberapa testimoni nyata dari mereka. Penyakit paru yang telah divonis oleh dokter spesialis paru akhirnya cepat sekali pemulihannya karena didampingi dengan Hepro. Bahkan anak-anak yang divonis dokter harus menjalani pengobatan TBC selama 6 bulan, alhamdulillah sembuh karena didampingi oleh Hepro. Sekarang sudah tidak batuk-batuk lagi dan kondisi paru-parunya sudah bagus. Jadi kalau batuk kalian masih suka kambuh lagi, itu tandanya bakteri dan virus di saluran pernafasan belum sepenuhnya teratasi. Yuk jangan tunggu batuk kalian semakin parah. Beli Hepro sekarang dengan cara klik tombol ambil promo di bawah ya.